Y estamos listos. Amigos, muy buenos días. Gracias por acompañarnos este jueves 7 de abril del 2022. Transmitimos desde la mitad del mundo. Quien les habla, Susana Naranjo, les da la más cordial bienvenida a su programa Salud y Vida. Recordándoles que estamos siendo retransmitidos a través de nuestro canal aliado prensa.es y con el apoyo de la página Somos Médicos S. Bueno, el día de hoy jueves tenemos una invitada muy especial con quien compartiremos micrófonos. Vamos a hablar de un tema que es poco frecuente, no que suceda, sino que poco frecuente que lo conversemos y que sepamos realmente qué es lo que nos pasa. Nos acompaña la doctora María Eugenia Arauz. Ella es neumóloga del Hospital Pediátrico Baco Ortiz. María Eugenia, muy buenos días, bienvenida. Buenos días, Susana. Un gusto estar transmitiendo en este momento con ustedes y qué gusto poder compartir esta experiencia. No, qué gusto para nosotros. Muchísimas gracias. Bueno, María Eugenia, el día de hoy vamos a hablar sobre la apnea del sueño y el bruxismo. Muchas personas sufrimos de estas molestias, dolencias o enfermedades, pero no sabemos qué son y cómo tratarlas. ¿Qué te parece si empezamos y nos comentas un poquito qué es esto? ¿Qué es la apnea del sueño y qué es el bruxismo? Te cuento un poquito primero que yo soy neumóloga pediatra, yo soy pediatra desde hace algunos años, más de 20 años. Trabajo en este hospital, en el Hospital Pediátrico Baco Ortiz, donde estamos haciendo la transmisión. Esta apnea del sueño es una patología, como bien dijiste, poco mencionada, poco conocida a nivel, digamos, de la comunidad. Y esta patología es muy frecuente en pediatría, en especial en hospitales como un hospital de tercer nivel como en el que me encuentro. Esta patología aparece en los pacientes neurológicos, es decir, que convulsionan, que tienen problemas en su movilidad por su estado neurológico, por ejemplo, parálisis cerebral infantil, epilepsia. Aparece también en problemas respiratorios, como en patologías que llevo yo, como hipertrofia amigdalina, hipertrofia de adenoides, puede generar, o niños que nacen con malformaciones de la cara. Puede ser que tengan malformaciones de la mandíbula, malformaciones de su nariz, o traumatismos en su carita. Pueden generar apnea del sueño. También en patologías asociadas últimamente con la pandemia, como la obesidad. Si ves que hay mucho incremento de obesidad en pediatría, bueno, también en adultos, pero en pediatría se ha visto mucho por el confinamiento que hubo al principio de la pandemia. Entonces, condicionó a esta patología y a su vez condicionó a apneas durante el sueño por la obesidad, la mala función de los músculos respiratorios por el aumento de peso de los niños y la poca movilidad del diafragma. También aparecen en patologías con síndromes. Por ejemplo, hay niños con síndromes, síndrome de Down, que es, digamos, que más conocido a nivel de la comunidad, pero existen otros síndromes como Pierre-Robin, como síndrome de Nona, que pueden condicionar apneas del sueño. ¿Cuáles serían los síntomas que vemos en estos pacientes? Los síntomas serían ronquera, principalmente durante el sueño. Tienen dificultad para respirar durante la noche. Roncan mucho y hay que cambiarlos de posición porque hacen pausas respiratorias. Si ves que están respirando normal y de repente pausó. Y tú dices, ¿qué pasó? Roncó, roncó, roncó y pausó. Hay que girar al paciente para que siga respirando. Eso mismo que en adultos hemos escuchado, también sucede en los niños con este tipo de antecedentes. Otro antecedente importante que me olvidé de mencionarte es la prematuridad. Si ves que hay cada vez más niños prematuros, escuchamos que en nuestras familias nace un niño de 30 semanas, de 32 semanas de vida, que no completan el ciclo de los 40 semanas en el vientre uterino, sino 36 semanas, 34, o más pequeños, prematuros extremos de 28 semanas que tienen sobrevida, a lo que ya salen de las terapias intensivas neonatales, cursan con estos problemas de apnea del sueño, dificultad para respirar, obstrucción nasal, ronquidos, inclusive sonidos respiratorios muy llamativos, que para la comunidad
es novedoso, pero para nosotros se conoce desde el lenguaje médico como estridor, sonidos respiratorios, también como congestión en las vías aéreas superiores. Correcto. Eso en lo que tiene que ver con la apnea del sueño. Como tú nos has señalado, esto se da Exacto. en niños y también en adultos. Ahora, ¿qué pasa? Tú nos explicabas que en algún momento, tanto los niños como las personas adultas, como que se les pausa la respiración. ¿Esto es peligroso? Por supuesto, por supuesto. El concepto de apnea es pausa respiratoria. En ocasiones, o hace algún tiempo, se lo definía como pausa respiratoria con bradicardia. ¿Qué quiere decir eso? Que se le baja la frecuencia cardíaca, conlleva a alto peligro. Entonces, tú me dices, ¿puede condicionar a un paro respiratorio? Por supuesto. Pero hay que investigar estos síntomas respiratorios en los pacientes que tienen los antecedentes que te mencioné y que los puedo repetir: malformaciones faciales, prematuridad, obesidad, trastornos neurológicos, trastornos de la laringe. Hay niños que nacen con un síntoma que se llama laringomalacia, que es poco conocido a nivel del bulbo, pero genera un estridor muy llamativo, un sonido que tiene que ser investigado y que sí aparece en la prematuridad. Por eso es de alto riesgo para el paciente y tiene que ser evaluado. Correcto. El tema del crecimiento de las adenoides o problemas con las amígdalas, ¿puede provocar la apnea del sueño o no tiene nada que ver? Sí puede provocar dos grandes cosas: hipertensión pulmonar y apnea del sueño, que van de la mano. Te explico. Digamos que no tiene nada de estos antecedentes tan críticos como los que mencioné inicialmente, pero le dice al familiar, tiene amígdalas grandes y tiene adenoides. Eso puede obstruir la vía respiratoria si es una amígdala muy grande. La hipertrofia amigdalina, como se llama en medicina, tiene diferentes grados. Tiene grado 1, grado 2, grado 3 y grado 4. Si tienes grado 3 o 4, puedes tener obstrucción de la vía respiratoria, más aún cuando duermes. Y eso puede condicionar a hipertensión pulmonar, porque bajas la saturación tanto en la noche que genera una presión pulmonar incrementada y a su vez apnea. El tratamiento es la resección o la disminución del tamaño de las amígdalas para mejorar la vía aérea, para mejorar el calibre de la vía aérea y poder respirar mejor. Pero es muy común eso, en especial en los niños con asma, con obesidad. ¿Sí? Es muy común este tipo de patologías. Por otro lado, ¿qué es el bruxismo? A ver, el bruxismo es el movimiento de la mandíbula y el sonido que genera entre la fricción que hace los dientes del maxilar superior y del maxilar inferior. Pero este sonido también puede ser acompañado dentro de los síntomas de los pacientes con apnea. Obviamente se tienen que investigar otras causas odontológicas que pueden estar acompañando a este síntoma. También antes de cuando había muchas más áreas rurales, se pensaba en parasitosis. Claro. Lo del parásito, del ascaris, del lumbricoides, de algunos parásitos, tienen un ciclo que va por la vía respiratoria. Así como decían seguramente nuestras abuelitas, que tiene parásitos. Y es cierto, en medicina es cierto, tiene un ciclo respiratorio de los parásitos, algunos parásitos, no todos, y pueden condicionar a bruxismo. Pero ahora no es la primera causa. Ahora la causa primera es la causa odontológica. Subsecuentemente, también tiene que investigarse que ese niño esté haciendo apneas del sueño. Ah, ok. Entonces están relacionadas definitivamente. Están relacionadas, sí, están relacionadas. Ya, estas dos, ¿cómo podríamos llamarlas? Enfermedades, ¿verdad? A la final. Entidades. Estas dos entidades patológicas. Correcto. ¿Cuáles son,
¿Qué afecta? ¿Qué te provoca? ¿Qué síntomas trae? Mira, síntomas como te mencioné inicialmente, dificultad para respirar, se ponen cambios de coloración durante el sueño, presentan alteraciones en la conducta inclusive por ese mal sueño, así como produce en el adulto alteraciones en la conducta, mal rendimiento laboral, en el niño produce mal rendimiento escolar. Entonces, tú dices, es un niño con poca atención. No, puede ser un niño que esté cursando con este tipo de trastornos. Por eso tiene que ser investigado. Tiene que ser investigado más aún si tiene problemas neurológicos de epilepsia, de parálisis cerebral infantil, de trastornos de hidrocefalia, o más si tiene problemas respiratorios como asma, como hipertrofia adenoidea, como laringomalacia, o si tiene antecedentes de prematuridad, como te lo sigo recalcando, porque es muy común ahora tener niños prematuros y tener niños con este tipo de patologías. Hay que estar muy atentos entonces ante los antecedentes y ante los síntomas que vienen con los que trae el niño a la consulta. En ese sentido, entenderíamos también que los niños sufren de ansiedad y de estrés. ¿Esa podría ser una causa para la apnea del sueño y para el bruxismo? Más que para la apnea del sueño, para el bruxismo. El bruxismo puede, la ansiedad y el estrés en los pediatras, en los niños, puede presentarse como síntoma de bruxismo. Fíjate cómo cambia, ¿no? A lo largo del tiempo. Inicialmente, hace muchos años atrás, nuestros antecesores decían parasitosis, pero ahora decimos ansiedad y estrés, y es muy cierto, las dos cosas son ciertas, porque estrés, ansiedad puede generar esto, pero tiene que ser primero descartada la causa anatómica. Es decir, que no todo niño que tiene bruxismo le vamos a poner, tiene ansiedad, tiene estrés como etiqueta. No, tiene que investigarse. A lo mejor es una causa odontológica, a lo mejor es otra causa mayor, o a lo mejor tiene que tener un tratamiento de su ansiedad y su estrés, pero tiene que ser investigado. No podemos catalogarlo sin una valoración previa. Claro, si para el bruxismo los odontólogos lo que te mandan es un aparatito, ¿verdad? Que te colocas en las noches para descansar, para dormir, para evitar el desgaste de los dientes y evitar el dolor mandibular. Exacto, porque el dolor es intenso si eso persiste, pero no debe descartarse otro tipo de patologías si esto persiste. Correcto. María Eugenia, en tu experiencia en el Hospital Pediátrico Baca Ortiz, en donde tú trabajas, ¿qué tan frecuente es encontrar estos casos? Y coméntanos, por favor, de alguno que te haya llamado la atención. Mira, hay muchos casos como esto. ¿Por qué? Porque el Hospital Pediátrico Baca Ortiz es un centro de tercer nivel de derivación. Es decir, que aquí llegan los niños de todas partes del país. Llegan de Esmeraldas, de Manabí, inclusive tengo pacientes de Machala, tengo pacientes de Huaquillas, aunque uno dice, pero por el centro de derivación que es. Con lo cual, tenemos patologías muy complejas. Pacientes con traqueostomía, porque tienen malformaciones de cara. Te cuento una niña de Ibarra. Una niña de Ibarra tiene una patología que se llama neurofibromatosis facial. Son como lesiones en músculos que generan lesiones en carita. Y esto le impedía respirar. Estamos hablando de hace 5 años. La única forma era hacer una traqueostomía para que ella respire por su cuenta. El estudio para analizar si tiene apneas o no se llama polisomnografía, que es una serie de cablecitos que te determinan el sueño, la respiración, el estado de la oxigenación por dentro, la saturación, etc. Ese estudio se realizó y generó que la niña prácticamente se iba a saturaciones muy inferiores durante la noche. Fíjate que ahora conocemos algo de saturación con el tema del COVID, ¿no? Le ponemos el oxímetro, todo el mundo nos satura bien, ¿no? Esa niña, para que tengan una idea, la saturación debe estar por encima de 90, 92 en Quito. Ella seguía en la noche hacia 60.
¿Cómo vivía? Porque tenía ganas de vivir, los niños son para vivir. Con lo cual, se hizo el estudio, se confirmó y terminó por sus malformaciones faciales en una tráquea. Es un caso extremo, ¿no? Hay casos más leves que solo con una cirugía de adenoides y de amígdalas puedes andar, puede solucionarse. Pero este caso fue muy particular porque la niña después fue a la escuela, jugó en su escuela, con la traqueostomía hizo competencias, no, hizo su vida adecuada de niño, pero esto le ayudó a superar su apnea del sueño. Correcto. ¿Qué decirle a aquellos padres y madres que nos están mirando y escuchando? Y no solo padres y madres, porque ahora con este ritmo de vida sabemos que también los abuelitos son encargados de ciertos bebés y demás. ¿Cómo detectar? ¿Cómo ellos fácilmente pueden detectar que una criatura sufre de una de estas dos condiciones? Susana, no es tan fácil. Ellos pueden buscar síntomas. Si el niño tiene antecedentes, como te mencioné, antecedentes neurológicos, sufre de epilepsia, sufre de problemas de asma, sufre de sonidos respiratorios, de estridor, le ha dicho algún médico que tiene laringomalacia, fue prematura, es obeso, y si tiene dificultad para respirar en la noche, si agita o hace pausas para respirar en la noche, tiene que ser tratado por un especialista para que pueda identificar. O simplemente tiene bruxismo, pero no se controla, doctor, el bruxismo tiene, pero sin embargo tiene alguna otra patología, tiene que ser investigado. No solamente, imagínate que el odontólogo le ponga Este aparatito. mecanismos, no recuerdo el nombre del aparatito, los mecanismos necesarios para que no exista fricción odontológica. Perfecto, pero el problema sigue, hay que ser investigado. Por eso debe acudir al especialista y poder ser atendido correctamente. Digamos que no accede al especialista porque somos pocos los especialistas. Va al centro de salud de su localidad y pide referencia. El médico clínico que le está atendiendo tiene la obligación de hacer la referencia y pedir por la red la atención. Perfecto. Recordemos que para pedir tu cita médica puedes hacerlo con el Ministerio de Salud Pública a través del 171. Ahí las personas capacitadas te dirigirán hacia donde tienes que referirte y a tu centro médico más cercano. Así que recuérdalo. Tal cual. Así es. Bueno, sabemos que el tema también de este aparatito que hablamos, de este aparato que colocan los odontólogos, es totalmente personalizado. Eso es importante decirlo para las personas que lo están utilizando o que se les ha desgastado. Cada uno es personalizado, no vienen medidas estándares, es hecho exactamente a la medida de tu mandíbula, de tus dientes, de tu formación dental. Entonces, eso es importante también hacerlo y saberlo. Y María Eugenia, me imagino que ustedes también pueden detectar este tipo de cambios, ¿verdad? En las personas, este tipo de situaciones y le remiten al odontólogo. Por supuesto, en el hospital existe un servicio amplio de odontología porque tenemos, como te digo, como somos un centro de derivación, grande patología para solucionar. Entonces, desde la patología respiratoria, cardiológica, nutricional, etcétera, se tiene que ser evaluado por los colegas de odontología. Entonces, es amplio la cartera de servicios que se ofrece, pero en odontología también es amplia el personal humano que está destinado a identificar también este tipo de patologías. En el área que tú estás manejando en este momento, tú eres neumóloga. ¿Cómo, cambiando un poquito el tema, pero creo que nos puedes comentar, cómo se ha dado la situación de los niños con el tema del COVID? ¿Cómo están actualmente? Gracias a Dios actualmente bajó a cero. En enero tuvimos un pico muy alto, pero bajó ya en febrero, la primera semana de febrero bajó, marzo hemos estado bastante bien y por lo que va a abril también. Esperemos que sigamos así, en lo que es en pediatría, porque hubo a nivel nacional un pico alto en el mes de enero, y bueno, eso alarmó bastante a la población y condicionó a que los padres accedan a la vacunación pediátrica, y eso fue muy bueno, disminuyó bastante los casos, y estamos bastante
estable. Ahora hay un pico, pero no de COVID, sino de los virus propios de la infancia. Llámese virus incisional respiratorio, para influenza. Entonces le puedo recordar a la población que es muy importante la vacunación antigripal y tienen que acceder a la misma. Los niños, los bebés, ¿desde qué edad se pueden vacunar? ¿Podemos vacunar a nuestros niños con esta vacuna? Para antigripal después del año de edad. A partir del año de edad podemos vacunarnos y es por nuestra circulación viral, debemos hacerlo una vez por año. Perfecto. En otro sentido, también sabemos que las vacunas básicas, las principales a los bebés recién nacidos, se pueden realizar en cualquier centro de salud. Coméntanos un poquito, por favor. De lo que sé, están disponibles. Hubo un déficit por diversas razones, pero ahora hay disponibilidad de vacunas desde el recién nacido, de ahí el carnet habitual de vacunación, 2 meses, 4 meses, 6 meses, está disponible en los centros de salud. Correcto. Volviendo al tema del COVID con niños, ¿cómo detectar si ellos no nos pueden decir lo que sienten? ¿Cómo los padres podemos detectar si nuestros hijos están o no contagiados con COVID, cuando son sobre todo muy pequeñitos? Mira, depende del pico de la pandemia. Ahorita estamos en pandemia, no tenemos que olvidar que estamos en pandemia y tenemos que tener medidas. Nos hemos relajado bastante. Vamos a las casas sin mascarilla, visitamos a nuestros familiares, hacemos reuniones, fiestas y demás. Pero tenemos que recordar que aún estamos, aunque estemos vacunados. ¿Qué quiere decir esto? Que si un niño hace fiebre, si un niño hace fiebre persistente, dolor de garganta, molestias respiratorias, tiene que acudir a ser valorado y si el profesional ve oportuno, hacerle la prueba de COVID. Ya no estamos en la pandemia de enero. Mira que solo en enero toda fiebre era COVID hasta que se demuestre lo contrario, perdón. Claro. Pero hoy, en abril, tendríamos que decir, debe ser valorado previamente. No corra a hacerle la prueba, deje que lo valore su especialista y de ahí determine si es necesario o no. No podemos identificar en casa, salvo que en casa tengamos un contacto directo. Por ejemplo, he tenido pacientes que me dicen, tengo COVID, mi hijo tiene fiebre. ¿Qué puedo pensar? Que el niño también tiene COVID. Entonces le puedo decir, señora, hágale la prueba al niño, tráigamelo a la consulta, revisemos, venga a la emergencia. ¿Sí ves? Pero en cambio, si el niño de un momento a otro fue a la escuela y vino con fiebre, no podemos decir ya es COVID. Tenemos que identificarlo y valorarlo porque gracias a Dios ha bajado bastante en la incidencia de esta patología. Sin embargo, sí tenemos, como te comenté, virus incisional, H1N1, para influenza, metaneumovirus, sí tenemos algunos virus respiratorios que están generando lo que hemos visto en otras ocasiones, infecciones respiratorias agudas bajas. Claro, por otro lado, ustedes los expertos y profesionales han señalado también que hay diferencia entre la variante Delta y la Omicron, que es la que tenemos actualmente. Con la Delta teníamos 7 días, ¿verdad?, hasta que se presente la enfermedad y luego teníamos 7 días más de unos síntomas súper fuertes. Ahora estamos viendo que con Omicron tenemos 3 días de síntomas no tan fuertes y luego las personas ya pueden entrar a su cuarentena, o sea, estar los 10 días o 14 días con cierto distanciamiento, uso de mascarillas y demás. La verdad, en los niños se ha comportado diverso, variable de acuerdo a la patología que el niño tenga de base. Hay niños sanos que tuvieron el COVID y que afortunadamente no tuvieron mayor repercusión. Hay niños sanos que tuvieron el COVID y que hicieron terapia intensiva, ¿sí? He tenido pacientes así. Y hay niños con mucha patología oncológica, nefrológica, cardíaca, pulmonar, que ha tenido el COVID. Y fíjate una cosa muy interesante. El año pasado, el 21, sí, tuvimos una reunión de la Sociedad de Pediatría y determinamos que fue especial porque los niños con enfermedades pulmonares crónicas, llámese displasia broncopulmonar, en uso de oxígeno, con asma, con fibrosis quística, no tuvieron COVID grave. Los que tuvieron COVID grave fueron los niños con enfermedad oncológica, con enfermedad renal, con enfermedad neurológica y con enfermedad cardíaca.
No así el que tenía enfermedad pulmonar de base. Una cosa inusitada, pero sin embargo, como la reunión fue internacional, nos comentaron los otros colegas de Latinoamérica que pasó lo mismo en sus unidades. Entonces, son comportamientos de los virus, son comportamientos diferentes. Pero a lo que me decías con la variante Omicron, la velocidad del contagio es muy amplia. La velocidad del contagio fue increíble. Tuvimos picos altísimos de pandemia, y no solo Ecuador, fue a nivel internacional. Pero depende de la situación epidemiológica para definir, ¿ese niño tiene COVID o no? Si usted me dice, Susana, yo tengo a mi hijo con COVID, perdón, yo tengo a mi hijo con fiebre y usted tiene COVID, pues tengo que pensar que él lo tiene. Y hasta que la negativa, yo no le creo a la prueba, le creo a usted, le creo en sus síntomas. ¿Sí? Pero si usted me dice, mi hijo tiene fiebre ahorita, hay tanta infección respiratoria diferente al COVID que tengo que valorarlo. Le digo, déjame valorarlo primero para definir si necesito o no la prueba. ¿Sí ves? Depende de la situación epidemiológica para poder dar la orientación más adecuada. Así que papitos y mamitas, no nos asustemos de a la primera, sino como nos dice nuestra especialista, nuestra invitada del día de hoy, la doctora María Eugenia Arauz, hagamos una valoración, primero nosotros en nuestro hogar, para luego acudir a los centros médicos especializados y con los especialistas. María Eugenia, muchísimas gracias por la entrevista del día de hoy, por habernos acompañado este jueves. Gracias, Susana, un placer. Muchas gracias. Agradecemos a la doctora María Eugenia Arauz, ella es neumóloga del Hospital Pediátrico Vaca Ortiz. Así que muchísimas gracias por habernos acompañado. Queremos agradecer también a la Coordinación 9 a través de su equipo de comunicación y un especial saludo cariñoso a Belencita, quienes nos permiten que día a día, todos los jueves, lleguemos a ustedes con información directa de los especialistas, de nuestros especialistas en nuestros centros aquí en Ecuador. María Eugenia, muchísimas gracias por habernos acompañado el día de hoy. Y amigos, no se retiren. Muchas gracias. Ahora continuamos con un nuevo segmento que tenemos en Salud y Vida. Nos va a acompañar el abogado Óscar Obando, con quien vamos a compartir micrófonos. Así que nos despedimos del Hospital Pediátrico Vaca Ortiz. Muchísimas gracias a Gustavo también de comunicación del hospital. Estamos ya con Óscar en este momento conectándonos. Amigos, todos los jueves vamos a tener este segmento legal, ¿verdad? Y que lo vamos a poder hacer con ustedes a partir de las 9. Hola, Óscar, buenos días. Si conectamos el Muy buenos micrófono, te días. veo la imagen un poquito oscura. Sí, perdón, estoy, bueno, como parte de lo que tiene que suceder. Desprevenidamente se nos fue la luz aquí por donde estoy. Entonces estoy en otro lugar donde no suelo tomar las reuniones y al parecer estoy a contraluz. Correcto. Ok, si lo podemos mover un poquito y si no, pues iniciemos. A ver, amigos, Sí. todos los jueves vamos a tener una entrevista con diferentes abogados, ¿verdad? Con abogados sobre diferentes temas legales. Entonces tenemos ya un calendario. Ustedes pueden hacernos llegar sus preguntas, sus inquietudes para que estos abogados que nos van a acompañar puedan responder a todas sus inquietudes. Bueno, el día de hoy nos acompaña el abogado Óscar Obando Chávez y vamos a hablar sobre los incentivos tributarios en favor del deporte. Con las últimas reformas tributarias, las compañías o personas naturales que apoyen al deporte podrán obtener una deducción adicional del 150% sobre la base imponible del impuesto a la renta, en virtud de que el 7 de octubre del 2020 la Secretaría del Deporte emitió el instructivo para aplicar al incentivo tributario, que fue muy importante, ya que los deportistas de cualquier disciplina podrán aplicar a este beneficio, pero también las empresas. Para esto nos está acompañando ya Óscar, quien nos va a hablar sobre este tema. Veamos si ya se pudo conectar. Ok, te escuchamos. Esta exoneración tributaria o este beneficio tributario
fija un valor anual para la ley del incentivo tributario que evitará que exista un impacto excesivo en los tributos. Esto es un proceso de calificación y está ya vigente y lo tenemos ya listo en nuestra legislación ecuatoriana. Ahora sí, estamos listos. Buenos días, sí. Mil disculpas nuevamente. No hay problema, ya sabemos que hay a veces con este tema de la tecnología pasamos un poquito de sustos. Bueno, luego de esta introducción que hemos dado, Oscar, coméntanos exactamente de qué se trata esto. ¿Qué son los incentivos tributarios en favor del deporte? Bueno, Pati, primero muchas gracias. Encantado de estar aquí. Gracias por el espacio. Primero quisiera hacer un pequeño resumen de cómo inicia esto. El actual ministro del Interior, Sebastián Palacios, cuando estuvo de asambleísta, uno de los proyectos que presentó, a mi forma de ver, el más importante, es justamente estas reformas tributarias con el fin de incentivar a compañías, al sector privado a que invierta en el deporte, considerando siempre que el deporte, aunque el Estado tiene un presupuesto asignado y hay cierto apoyo, no se logra cubrir con todas las necesidades, ni con todos los deportistas. En consecuencia de esto, sale estas reformas normativas en las cuales existen ciertos cambios a la ley, específicamente a la ley que rige a la materia, que es la Ley de Régimen Tributario Interno y su respectivo nombramiento. Es así que el artículo 10, que menciona el área de deducciones de la Ley de Régimen Tributario Interno, en su numeral 19 ya hace referencia a que se deducirá el 150% adicional para el cálculo de la base imponible del impuesto a la renta, de los gastos de publicidad, promoción y patrocinio realizados en favor de, llamémoslo, proyectos deportivos de manera general. En ese sentido, y continuando justo el reglamento, que es la forma de aplicar la ley, tenemos el artículo 27, en numeral 11 del reglamento de la Ley de Régimen Tributario Interno, en el cual menciona específicamente nuevamente que se podrá deducir el 150% adicional para el cálculo de la base imponible del impuesto a la renta, los gastos de publicidad, promoción y patrocinio realizados en favor de proyectos deportivos. Y aquí hay algo muy importante, que de manera general se tiene que los costos y gastos incurridos para la promoción y publicidad de bienes y servicios serán deducibles hasta en un máximo del 20% del total de los ingresos grabados del contribuyente. Es decir, tenemos un techo límite de deducción. Sin embargo, y esto es extremadamente importante, los límites referidos en lo mencionado anteriormente no serán aplicables en algunos casos, y uno de estos casos es justamente el apoyo a los proyectos deportivos. Entonces, no hay techo en este sentido para esa deducción adicional, no hay un límite en el que puedan deducirse las compañías. Oscar, perdón que te interrumpa. Para explicarlo de una forma más fácil, ¿qué pasa? Si una persona natural o una persona jurídica, entiéndase, una compañía, decide apoyar a un deportista, a una deportista, a un equipo de fútbol, por decir algo, o a un tenista o a un ciclista, ese apoyo económico que yo realizo para la publicidad que realizo con él, eso me sirve para la deducción. Correcto, siempre y cuando el proyecto deportivo del tenista, del club de fútbol, del ciclista, haya seguido el proceso de calificación en el ente rector. Ente rector es el Ministerio del Deporte, en este caso, por la especialidad de la materia. Entonces, y justamente el acuerdo ministerial 0434, que se sacó el 17 de noviembre del año 2021, por parte de Sebastián Palacios, recoge todas las condiciones y proceso a seguir para la calificación del proyecto deportivo. Entonces, para hacerlo un resumen rápido, el deportista, vamos a hacer el ejemplo con el deportista, el ciclista hace un proyecto deportivo. El proyecto deportivo debe de incluir todos los componentes que necesita él para cumplir con su finalidad, es decir, pongamos para una competencia en diciembre de este año.
Entonces necesita entrenador, necesita fisioterapista, necesita nutricionista, necesita una bicicleta, necesita tal vez una bicicleta de apoyo. Absolutamente todos los componentes se pueden ingresar con su respectivo valor. Ingresa el proyecto deportivo a calificación en el Ministerio del Deporte, lo recoge la subsecretaría que esté a cargo del sector deportivo, digamos que es del sector deportivo de alto rendimiento. El director de alto rendimiento reasigna a su analista, el analista el área de esa dirección realiza un informe previo, ese informe previo pasa a un comité en donde se encuentran dos subsecretarios del ministro y 3 coordinadores, y este comité aprueba el proyecto deportivo y emite un oficio, una resolución en el cual menciona que el proyecto deportivo ha sido aprobado para este ciclista y en consecuencia cualquier compañía que aporte a este proyecto, que invierte en este proyecto, podrá ser beneficiario de esta doble deducibilidad del 150% adicional. Entonces, y para tenerlo un poco más claro en números, justamente lo óptimo es que vaya atado al rubro, a la proyección que uno tiene como compañía de promoción, publicidad o patrocinio. Entonces, digamos que la compañía invierte $1,000 de forma general en ese rubro. Entonces, es un gasto ya deducible, esos $1,000. Y digamos que la compañía tuvo de utilidad gravable, es decir, de base imponible, tuvo $2,000. Ya incluido, tomemos en cuenta que ya hicimos todo el ejercicio de utilidad, pérdidas y ganancias de donde están esos $1,000. Sin embargo, si esos $1,000 fueron aportados a un proyecto deportivo, ahí viene el 150% adicional. Es decir, de estos $2,000, yo resto el 150% de lo que yo invertí antes, es decir, $1,500. Por lo tanto, mi utilidad gravable, mi base imponible, ya no son $2,000, son solo $500. Por lo tanto, mi impuesto a la renta, que por norma general es del 25%, ya no será de $500, sino será de $125. Esa diferencia es un ahorro de impuesto a la renta y en consecuencia termina inclusive siendo un aumento de utilidades para la compañía, porque eso ya queda como utilidad neta. Ese es el funcionamiento más o menos, Patti, de los incentivos tributarios en favor del deporte. No, excelente. O sea, quiere decir que todas las empresas y las personas naturales también pueden hacer uso de esto. Por supuesto, las personas naturales también pueden hacer uso de este incentivo tributario. Perfecto. Muchísimas gracias, Oscar. Creo que no tenemos consultas. En todo caso, amigos, si ustedes tienen alguna pregunta para el abogado Oscar Obando, quien nos acompaña el día de hoy, lo pueden hacer a través de nuestras redes sociales, pero quisiéramos que nos dejes también tu contacto, Oscar. Por supuesto. Muchas gracias, Patti. Mi número celular, con toda confianza, me escriben, es el 0992-752-587. Perfecto, muchísimas gracias. Bueno, con esto damos por concluido el programa de salud y vida de este jueves 7 de abril del 2022. Agradecemos al abogado Oscar Obando Chávez, que nos ha acompañado el día de hoy para hablar sobre los incentivos tributarios que tienen que ver con la ley, ¿verdad?, del deporte que salió a partir del 2020. Como les comentábamos, el 7 de octubre del 2020 precisamente fue cuando se emitió este instructivo para aplicar el incentivo tributario. Temas y cosas que desconocemos y que podemos hacer uso. Apoyamos a los deportistas, apoyamos a nuestros jóvenes talentos y también nos ayudan como compañía, como empresa, como persona natural a deducir nuestros impuestos. Amigos, queremos agradecerlos por habernos acompañado este jueves 7 de abril del 2022. Quienes habla, Susana Naranjo, les agradece, les envía un abrazo caluroso, les deseamos un feliz fin de semana y les recordamos que la pandemia aún no ha terminado. Debemos cuidarnos todos. Utilicemos la mascarilla y mantengamos el distanciamiento. Un abrazo cariñoso. Nos vemos la próxima semana con más información. Y recuerda que este segmento legal lo vamos a tener todos los jueves. Gracias.